taputapu nō konei? What belongs here? He puoto, he kōhua, he ipu, te tō, he umu, he kai, he taputapu. Tōku whare. Kei roto i te noho manga In the living room. He aha ngā taputapu nō konei? What belongs here? He tūru, he whāriki, he nohomanga, he kaiahi, he pouaka whakaata, he tēpu kawhe. Tōku whare. Kei roto i te kaimanga In the dining room. He aha ngā taputapu nō konei? What belongs here? He pereti, he koko, he pāoka, he oka, he kapu, he tēpu, he tūru. Tōku whare. Kei roto i te moemanga In the bedroom. He aha ngā taputapu nō konei? What belongs here? He moenga, he whakaata, he ārai, he toroa, he aupuru, he uhi moenga. Tōku whare. Kei roto i te kaumanga In the bathroom. He aha ngā taputapu nō konei? What belongs here? He kōrere wai mātao, he hopi, he kōrere waiwera, he uwhiuwhi, he puru, he kōhao, he heketua. Tōku whare.